Тааттам олохтоохторун тыһыынча 2014 Арктика сылынан эҕэрдэлиибин, дьоллоох буолун, доруобай буолун. Мин бэйэм Таатта оройуонуттан Баайаҕа нэһилиэгиттэн Баймаайы диэн үрэх төрдүттэн төрүттээхпин. Мин дьонум алта уол оҕону уонна биир кыыһы төрөтөн, улаатыннаран, үөрэхтээх оҥорон, үлэһит оҥорон оҥорбуттара. Мин аҕыспын туолан баран сэрии сылыгар 1992 сыллаахха первый кылааска киирбитим. Ол кэнниттэн Баайаҕа Баайаҕа сэттэ кылаастаах оскуолатын бүтэрэн баран Ытык Күөл орто оскуолатын 1955 сыллаахха бүтэрбитим. Ол кэнниттэн үс сыл аармыйаҕа Хабаровскай кыраайы кыраайга сулуусубалаан баран дойдубар кэлбитим. Дойдубар кэлбиппэр дьонум, ийэм, аҕам мин кинилэргэ саамай кыра уол, уоллара буоларым быһыытынан миигин аҕам дьэ бултуур мин бултуур сирбин эн бас билиэхтээххин диэн бултуу хаалбытым. Инньэ гынан кутаабынан баймаайынан икки сыл бултаабытым, аҕабын кытта сылдьан Онтон үөрэх да суох, үлэ да суох. Ону ийэбиттэн ыйытабын, хайа ийэ үөрэнэбин дуу, кэргэнниэхпин да баҕардым, сааһым ыраатан эрэрэ диэбиппэр ийэм үөрэниэххин баҕарар буоллаххына аҕаҕын истимэ, баран үөрэн диэн көҥүллээбитэ. Инньэ гынан ийэм көҥүлүнэн баран үөрэммитим. Ол курдук рюкзак сүгэн бараммын 1905 сыл икки сыллаахха бу Ытык Күөлгэ киирэн подготовкаҕа үөрэммитим биир ый, онтон Дьокуускайга боруоста мээлэ туох эмэ түбэстэрбин туттарыам диэн барбытым. Онно баран аан бастаан Киевскэй институкка туста сылдьан арай Дьокуускай олбуоругар биллэрии ыйанан турар. Авиаучилищеларга набор буола турар, барыта айана босхо, таҥаһа босхо, аһаталлар, проеһа босхо. Ону көрөөт наһаа үөрбүтүм. Инньэ гынан туттарбыт сыанабынан авиатехническое училище Иркутскайга баран хаалбытым. Онно баран үс сыл үөрэнэн баран, ону бүтэрээт полярная авиа, авиация миигин анаабыттара үлэлии барарга. Онон Москванан чиэрэс Оччолорго полярная авиация управлениета Москваҕа этэ. Онон Москва табаарыспыныын Москванан чиэрэс тиийбитим. Аан бастаан Москваҕа тиийбиппэр биһигини Аллараа Халымаҕа Черскэй бөһүөлэгэр анаабыттара. Онно мин дойдубуттан чугас буолсубут диэн наһаа үөрбүтүм. Инньэ гынан онно тиийэн аан бастаан икки сыл тиэхиньигинэн үлэлээбитим, авиатехническэй училищены бүтэрбитим быһыытынан, онтон үчүгэй үлэһит буоларым быһыытынан миигин бортовой механика үөрэтэ Москваҕа ыыппыттара. Үс ый үөрэнэн Лидова былыргы Дугаласка бормеханигынан үлэлээбитим. 67 сылтан. Черскэйгэ кэлэн 67 сылтан Лидоваҕа үлэлии сылдьан аан бастаан күүстээх үлэҕэ хараазы түбэспитим. Ол курдук Билибинскэй атомнай электростанция тутуллуута саҕаламмыта Чукоткаҕа. Ол Билибина куорат биһигиттэн 220 биэрэстэ этэ. Биһиги түөрт самолетунан күнүстэри-түүннэри күҥҥэ икки түөртүү рейс оҥорор этибит. Онно Зеленай мыска пароходтар кэлэллэр, олор атомнай электростанция тутуутун материалын барытын таһаллар этэ. Биһиги ону самолетунан Билибинаҕа түһэрэрбит. Урут урукку бириэмэҕэ Билибинаҕа оччолорго суол суоҕа. Инньэ гынан бары атомнай электростанция ол тутуута самолетунан таһыллыбыта. Бу Билибинскэй атомнай электростанция 1974 сылга уже үлэҕэ киирбитэ. Инньэ гынан биһиги Черскэй бөһүөлэгэ Зеленай мыс Пебек курдук ыраах сирдэр атомнай электростанция уотуна уота сандаарбыта. Онтон онтон Лидованан дьэ 70 сыл саҥатыгар Хотугу Муустаах акыйааны досконально үөрэтии саҕаламмыта. Онно Лидова самолетунан хайыһарынан саас олунньуттан хайыһарынан сылдьан туохтар учуонайдар Ленинград АИ учуонайдара пааранан иккилии самолет иккилии Лидова хайыһарынан сылдьан чинчийбиппит. Онно сүүстүү биэрэстэ буола-буола муус хоту муустаах акыйааҥҥа мууһу талан түһэбит. Ол талан түһүүбүтүгэр муус халыҥа халыҥын үөһэттэн көрөн быһаараллар. Онно гидрологтар уонна уһунун тыалын иҥинэн чэ барыта урукку ньыманан буораллар. Хайыһарыгынан түһээт бурмеханик тиийэн ааны охсор, ол ааны аһаат хайыһар суолун көрөр. Ол хайыһар суола хараарбатах буоллаҕына хаһытыыр это сухой диэн баран тарбахпын көрдөрөбүн, улахан тарбахпын. Оччоҕо самолету тохтото түһэллэр, учуонайдар ойон икки киһи ойон таххан мууһу туохтуур, буурунан эргитэр ойбон хаһаллар. Уонна муустара халага 60 сантиметртэн итэҕэһэ суох буоллаҕына, дьэ биһиэхэ хаһытаан биллэрэллэр. Оччоҕо биһиги тохтоон дьэ көтөр сирбитин көтөн тахсар сирбитин булан бараммыт моторбутун тохтотон онно үс-түөрт чаас устата турабыт. Онно учуонайдар палатка тардан баран дьэ кинилэр онно хоту муста акыйаан дириҥин почватын, уутун састаабын, сүүрүгүн, сүүрүгүн хайысхатын, хаарын барытын үөрэтэллэр. Үс-түөрт чаас устата туран бараммыт эмиэ көтөн тахсабыт. Ол көтөн тахсан баран эмиэ атын сиргэ 100 километр көтөн баран эмиэ атын сиргэ точканы көрдүүбүт. Ол курдук күҥҥэ үс-түөрт точканы булар этибит. Онтон сайыҥҥы өттүгэр буоллаҕына муус разведката основном онно обязательно үс-түөрт самолета аныыллар. Муус разведката Анаадыртан саҕалаан Шмидтинэн, Фебегинэн, Черскэйинэн, Чокурдаанан, Тиксиинэн, Хаатыныганан, Косистайынан муус разведкатын сайыны быһа оҥорорбут. Онто ол муус разведката диэн арҕааттан уонна илинтэн кэлэр иһэр пароходтарга муус гидрологтар муус халыҥын ханан пароходтар барыахтаахтарын ыйан биэрэллэр. Ону кинилэр каартан оҥорбуттарын кэннэ биһиги самолет үрдүттэн дьэ бастакы иһэр ледоколга ол каартаны быраҕан биэрэбит 105 миэтэрэ үрдүктэн. Палуба үрдүгэр быраҕан биэрэр этибит. Ол каартаны көрөн дьэ ханан чараас муустаах, ханан аһаҕастаах сири булан туохтууллар, бараллар, проходтар. Арай куһаҕанын диэн эттэххэ, арай оҕодуу үлэлииртэхпитинэ, 70 ордугуна 1983 сыллаахха хотуттан күһүн наһаа күүстээх тыаллар үрдүлэр. Инньэ гынан халыҥ муустары барытын Шмидт певе икки ардыгар тоҕо анньабыста. Инньэ гынан отучча кэлэн иһэр хараабыл хараабыл бүтүннүү мууска хааттаран хаалла. Ону биһиги биир экипаж туохтан үлэлиир певектэн, биир экипаж Шмидтэн. Ол курдук үлэлиин үлэлээн ол гынан баран нэдиэлэ курдук күн ахсын көппүппүт да туох да үчүгэй. суолу кыайан булан биэрбэтэхпит. Тоҕо диэтэргит тыал күүстээх мууһу ганньа турар. Онно Нина Сагайдаанын теплоход теплоход тимирбитэ. Ол тимирбитигэр муус тоҕо анньан биир миэтэрэлээх сиринэн муус тоҕо кэтиттээх гына муус тоҕо анньан экипажтара уонна дьоннор бары бөртөлүөтүнэн ледоколга көһөн биэрбиттэрэ биэһэн биир киһи. Пароход буоллаҕына тимирэн хаалбыта. Ол Аллараа Халымаҕа бэт элбэх таһаҕаһы продуктаны илдьиһэр пароход тимирэн турардаах. Дьэ, билигин эдэр ыччаттар авиацияҕа барбат буоллулар. Мин наһаа хомойобун. Испэр туох диэтэргит билигин Россияҕа лүөччүктэр гэ төрүт барбаттар үөрэнэн билигин быйыл 200 лүөччүгү иностраннай лүөччүгү туохтан граница таһыттан ылан үлэлэтэ сылдьаллар. Бу туох хайай? Оттон билигин онон мин эдэр уолаттары ыҥырыам этэ баран летное училище үөрэниҥ, көтөр диэн наһаа интэриэһинэй. Иһиттэн сиргэ сылдьаҕын, элбэх дойдуну көрөҕүн, интэриэһинэй дьону кытта билсэҕин. Үөрэҕэ наһаа ыарахана суох, доруобай буолуоххун наада, главное доруобай буолуоххун наада, все. Онон эдэр ыччаттары мин ыҥырыам этэ, дьэ бараҥҥыт үөрэнэ сатаан. Билигин Дьокуускайга, тем более Якутскайга авиационнай училище аһыллан турар. Иллэрээ сылтан ыла уже летнай аһылынна. Сыл ахсын сүүрбэлии киһини летнай училище набирай ылаллар. Онно куонгура төрүт суох киирэллэр. Доруобуйаларынан кыайан барбаттар. Онон уолаттар дьэ доруобуйатын көрүнэн летнай училище киирэ сатаан.